Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансемшӗн Ҫӗнӗ ҫул каҫӗсем пысӑк ҫухатусемпе иртрӗҫ. Тӑхӑр пушар тухнӑ, тӑватӑ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Михаил Игнатьев республикӑри район пуҫлӑхӗсене канашлӑва пухсах ҫавнашкал инкекрен сыхланмалли ӗҫ-хӗле тимлӗрех ытларах уйрӑма хӑтарса каларӗ. Пушарсем халӑха пысӑк сиен кӳреҫҫӗ. Паянхи куна Ҫӗнӗ ҫул пуҫланнӑранпа республикӑра 36 пушар пулнине палӑртнӑ. Электрооборудовани тата хутса ӑшӑтмалли кӑмака юсавсӑрлӑхӗ, газ плитипе е баллонӗпе тимсӗр пулни инкек патне илсе ҫитерет. Хӗрлӗ автан ташланипе тухнӑ инкексем ытларах Муркаш, Ҫӗрпӳ, Ҫӗмӗрле, Етӗрне, Вӑрмар районӗсенче пулнӑ. Ялсен ҫывӑхӗнче кӳлӗсем пулмалла е ятарлӑ савӑтсемпе шыв тытмалла. Республикӑри 105 ялта ҫак мерӑсене пӑхӑнасшӑн мар иккен. Хальхи вӑхӑтра хутса ӑшӑтмалли сезонта каланккасен тӗтӗм ҫулӗсене, мӑрьесене хӑрӑмран тасатмалла, кирлӗ пулсан юсамалла. Район пуҫлӑхӗсене предприятисенче, организацисенче, учрежденисенче пушар тухас хӑрушсӑрлӑх йӗркине еплерех пӑхӑннине тӗрӗслесе час-часах рейдсем тата профилактика мероприятисем ирттермелле терӗҫ. Пушар ҫеҫ мар, шыв та хӑйӗн ҫинчен манма памасть. Республикӑра пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх шывра 68 инкек палӑртнӑ, 61 ҫын путса вилнӗ. Сӗнтӗрвӑрри тата Вӑрмар районӗсенче пулнӑ инкексем савӑнтармаҫҫӗ. Сӑлтавӗ вара кирлӗ-кирлӗ мар ҫырма-ҫатрари кӳлӗсенче шыва кӗни, халӑх хушшинче профилактика ӗҫӗсем ирттерменни. Ҫавӑн пекех Кӑшарни уявӗ ҫывхарать. Ялсенче хӑйсем тӗллӗн ваккасса шыва кӗрекенсем те пулӗҫ. Халӑха тимлӗрех пулмаллине тата йӗркене пӑхӑнмаллине хытарсах калаҫрӗҫ канашлура. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.